Хас биирдии күн хатыламмат уонна ураты буолар. Бу соторутааҕыта куукула оҥорооччулар уонна куукула театрын артыыстарын күннэрэ буолан ааспыта. Онтон бүгүн биһиги устар бөлөх тарбаҕар талааннаах Тааттаттан төрүттээх Саргылаана Слепцоваҕа кэлэн турабыт. Кини бу курдук олус ис киирбэх куукулалары оҥорор дьарыктаах. Ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсиэхпит. Саргылаана, дорообо. Дорооболорун. Барыгытыгар үтүө күн буоллун. Саргылаана, дьэ, бу кукланы оҥороргор уобарастар эйиэхэ хайдах айыллан тахсалларый? Те бу туох тематынан ити үҥкүүлэр бары араас ааттаах буолаллар дии. Аны бу Ньургуһун үҥкүүтэ диэҥҥэ бу оҕо күнүгэр диэн анаан оҥоһуллубут композиция буолар. Ити тугунан бу Ньургуһунун барытын бычкаайы фоамиранынан оҥоһуллубута. Полимернай глинанан үҥкүлүү дьаргына дьэ бу уоллаах кыс туохтуур сылдьалларын көрдүөлай бэйэлэрэ иэйиилээх баайытык көрсөннөр кыыһа кыбыста дьарыйын гына дии оҥоһуллубута. Ону көрдөхпүнэ оруобуна дьэ бу дьиҥнээх дьоннор үҥкүлүү сылдьалларын курдук дии. Онтон Саргылана эн коллекцияҕар билигин төһө элбэх куукула баарый көрдөхпүнэ дьэ манна аптаах-алыптаах остуоруйаттан, араас литературнай айымньылартан, оннооҕор бу киинэлэртэн кытта куклалар бааллар эбитчи. Дьэ бу турааччылартан хаҕалаан кэпсиэххэ. Мин это кинигэлэри иһин ааҕабын, урут иһин кыра сылдьан иһин аахпыттарбын спинтэн ааҕабын. Онно ити кэнники даҕаны олорон эрэммин сахалыы туохтары кэпсээннэри иһин тохтуур ааҕабын. Сөп онно били бастаан бу күөрэгэйи Бу Күөрэгэй Тимофей Сметанин оҥорбутун суруйбут кэпсээниттэн оҥорбутум. Холобура, Күөрэгэй били кутуйахта, кутуйахтары кытта доҕордоһорун туһунан. Вот бу Суорун Омоллоон суруйбут кэпсээниттэн Сордоох суха диэн үлэм, бэстилиэнэй үлэм бу туха Якутия мастеровая кыттыбыта. Вот онно Бу былаана били туохтар бухатыырдартан туоҕу хаан дьаркыстай диэн Союз кукольников баар биһиэхэ. Ол кукольниктан мустамма бэйэбит туохтубут, үллэстибиппит. Бухатыырдарбытын үллэстибиппит уонна тимин хаан дьаркыстайы таламмын Бу ол хаҕана тыты барыта маны шарнирнай гына оҥоробут сөп. Сүһүөхтээх гынан оҥорор этибит. Вот кини сүһүөҕэ барыта хамсыыр. Аан бастакы куукулам бу баар, остуоруйа Морозката. Бу Морозка бу оҕонньорум бу баар Мороз. Бу кыыһа бу баар. Бу эмиэ барыта шарнирнай амыстыкы туоҕум, куукулам. Туоха сыл аайы бал кукол снежная долина буолар. Ол онно бастакы оҥоһугум бу баар. Ону уонча сыллааҕыта оҥоһуллубуттара диэбитиҥ дии бу Бу 2015 сыллаахха Каролина Петровнаҕа үөрэммитим Парфенова шарнирнай диэҥҥэ. Онно интэриэһинэй баай этэ. Мен онно хатаабаппын була. Просто боростуойдук оҥорор этим. Онтон шарнирнай диэни били билэн бараммын, хаһыакка ааҕан бараммын онно кэлбитим үөрэнэ. Онто ол бу маннык хим хаста үлэлэрдээхпин. Илиилэр атахтар барыта хамсыыр. Тиби хороҕо кэнник статичнай диэн эмиэ баар буолар. Кинилэр сувенирные. Холобур бу статичнайдар быһылаахчы. Статичные, бу шарнирные. Барыта хамсыыр, холобура. Ону маны таҥаһын иһин барытын били ол саҕана маннык этэ игин диэн эмиэ будук таламмыт оҥоробут. Онно биһиги туохтар кукольниктар бэйэбит эмиэ сүбэлэһэммит Ити сахалыы айыылары эмиэ тохтообуппут, үллэстэммит оҥорбуппут. Ол онтон ити мин Улуу Суорун диэни талбытым үһү. Үөһэ ууран туруорабын. Уонна Далан суруйбут романыттан Тыгын Дархан Тыгын Дархантан Хотоҕой диэнин талан оҥорбутум ол. Барытын онно били натуральнай тугунан материалларынан материалларынан иһин түүлээх иһин буолар буллахтара дии оннук иһин оҥоро сатаабыппыт. Ото оҥорбуппут. Ол онтукабытынан биһиги Москваҕа тиийэ бараммыт международнай выставкаҕа кыттан кэлбиппит. Наһаа чэйдьэ. Сеп Саргылана оттон дьэ бу хордоохханы көрдөхпүтүнэ манна бу сүрүн герой уолун кытары бу дьэ туохтарынан оҕустарынан үлэлиир дьыллар сеп. Онуоха дьэ бу оҕус материала тугуй бу кырдьыктыы дьэ бу дьиэ кыыла манна кэлэн турар курдук. Бу саас хотонтон тахсыбыт оҕус база түүлээн эрэр иҥин буллаа дии курдук сеп. Ону били бэйэтин былаана бу тугунан пеноплаһынан оҥорбутум. Болбанкатын. Онно материалынан били флис материалынан тохтаабытым. Тардан бараммын, аны бу акрилынан туттуоҕун быһыытын таһаатын иһин хайаан баран краскалаабытым. Аха, уонна сирдэрин бу хорута сылдьаллар, сухалара была хотура-хотура дьана бу сухатын эмиэ оҥорбутум. Кыччатан барытын. Музейга сылдьаммын араас били то көрдөх музей наһаа туһалаах сөп. Ол онтон били мана оҥоруом диэбиккин ол точно тукаан хатыскаа түһэ эргиэ сылдьаҥҥын түһэрэҕин онно де ол туһалаах этэ эмиэ сөп. Холоро биһи билбэт буоллахпыт дии. Аны бу оҕонньор буланы дөббө хортонор, рейд да баа, сордох да баайы диэн темаҕа бу турар. Оҕото буоллаана бу хардахтыгынан билбэт утаа уҥаай сирэйэ хараҕа бу бүтэн турар. Онтон дьэ бу куукуланы оҥороргор ирэйдэрин харахтарын хайдах таһаараҕыный? Атабына Кинилэр хомойбуттуу, үөрбүттүү көрүҥнэрин. По выражению лица иһин манык оҥоро үөрэннэхпит диэн хаманык остоолбо курдук маннык турар иин бастаан оҥорор буоллахпытына оннук оҥоро сылдьыппыт сөп онтон били кэнники маны тугун элбэхтик оҥордоххуна биллэҕин маннык буолан маннык ханан эрэ хайаабыт иин диэн иин чэ холобура ытаабыт хомойбут үөрбүт диэн инник оҥороҕун сөп бу сип-сибиэһэй хаҥ оҥорбут үлэҥ буолар буоллаҕа дии бу сибиэһэй аха манна ууруохха эрэ манна кэннигэр уруохпут Онто бу Дьокуускайга кукла оҥорооччулар төһө элбэххитий Саргылана уонна бэйэ-бэйэҕитин кытары төһө түмсэҕитий, хүбэма берсэҕитий? Биһи бэйэбит былаана бассаабынан элбэхтик билсэбит уонна те сүбэлэһээччибит хайдах оҥороххо сөбүй дэммит Билигин былаана кукольниктар элбээтибит. Хотуттан соҕуруу, илинтэн арҕаа уже элбэх кукольниктар баар буоллубут сөп. Эдэрдэр, кырдьаҕастар бары араас материалынан оҥороллор. Ким баатанан, ким куукуланан, ким туох маһынан, маһынан оҥороллор. Уонна бэйэтэ хатары тугунан глинанан буһар бу сорох глиналана буһар запекаемый диэн специальный оһох баар буолар или духовкаҕа Уонна дьэ көрөөччүлэрбитигэр бүгүнэн үлэлиир остуолгар олороммут куукула хайдах оҥоһуллан тахсарын кэпсиэххэ. Дьэ манна көрдөхпүнэ араас материал, араас инструмент ыытар дии. Ону дьэ бу кукула айыллан тахсарыгар аан бастаан туохтан хаҕалыыгытый? Тобу аан бастаан биһи маннык хайыыбыт. Аан бастаан оҥоробуту биһиги пеноплаһынан оҥорор этибит сөп. Уонна ол били туохпут иһигэр били туох бэйэтэ хатар глинанан оҥорор эрдэхпитинэ үчүгэй этэ. Онтон били буһар запекаемый глина диэҥҥэ иһигэр пенопласт уган бараммыт пенопласт пеноплаһынан болванка оҥорон бараммыт дьэ оҥорон бүтэрэн бараммыт оһоххо укпуппут ууллан хаалар ол пенопласт вообще буорту буолан хаалар деформация бөҕөтө ол иһин бу кэнники ити иһин бэйэ-бэйэбитин билсэр буоллахпыт ол иһин били фольганан манна болванка оҥорон бараҥҥын тас өттүттэн дьэ бу сирэйгин оҥорон таһаараҕын. Аһаа, онтон били маны хостоон таһаарыаххын сөп. Манан төһө баҕарар хостуугун. Таһара манна тимиринэн хабытык хостоон таһаарааччыбыт. Чтоб не мешал, э? Ону били манан дыркалаан бараммыт пружина маннык резина баар буола хара резинка ол онон маннык таттараммыт шарнирнай иһин гына сөп. Оччотугар бу бэйэтэ хатар туой буоллаҕа дьи? Оо, бу бэйэтэ хатар бу баар кини чэпчэки баайаһыннаах буолар. Онтон бу булаана буспут ту кытаанах. Үнтү түстэхтэринэ дьаматтар. Даже бу керапласт диэн баар, бу боруобалааммын оҥорбутум. Бу кини эмиэ үчүгэй. Бэйэтэ хатар бу кини. Оччотугар бу кукула хирэйин таһаарарга хас көрүҥ материал туттаҕыный? Бу холобур оһоххо буһарыллар диэтиҥ, бу бэйэтэ хатар диэтиҥ. Ити бэйэтэ хатар, бу эмиэ бэйэтэ хатар. Ити тугунан баҕарар оҥоруоххун сөп. Билигин арааһа барытын токкуйдуһун сөп. Ити урут былаана туох диэн баара дьэ били маннык аатын умнан истим. Били туох этэ. Бэйэтэ маннык кумааны сылааны оҥорорбут Папье-маше. Папье-маше, господи. Аха, папье-машенан наар оҥорор этибит Оннук этэ, онтон бу билигин аныгы үйэҕэ араас материал барыта бар бу. Онтон дьэ бу быһыытын таһаараргытыгар эмиэ фольга тула һуулугут быһылаахта. Ити араһына боруобалана сылдьабын. Бу манна боруобалаханан туох хайыыбыт биһи уопсай каркааһын оҥоробут сөп. Барытын эрийэн, илиилээн атахтан Оны төһө кытаанах болбуруоха буоларый бу? Бу буллаана синньигэс, бу тонкай хэп. Мантан чуут суон бар болар. Ол онон ылаҥҥын эрийэҥҥин илиитин атаҕын барытын оҥороҕун. Сүһүөхтээх оҥорор буоллаххына маннык кончик эмиэ оҥоруоххун сөп туохтан. Эрийэҥҥин онно били уже сүһэ оннуктар миэхэ бааллар хамсыыр. Бу мээнэ сувенирнэй буолар. Онтон биир кукула оҥоһуллан тахсарыгар төһө кэм нааданый Саргылаана? Холобур бу улахан кукуланы төһөр оҥорбуккунуй? Манна көрдөхпүтүнэ дьээн бу булчут оҕо куобаҕын тутан турар уонна сааттытыгар ыттааҕа иччи. Эти төбөтүн оҥорорбор былана күн аайы утуйан тура турабын оҥоробун сөп бүттэ быһыылаах диигин хасса да утуйан турбутун атын сирэй буолар мин маннык оҥоруохпун баҕарбатаҕым диэмин те хэттэ олоротаҕын онтон дьэ бүттэ диэҥҥин буһара уурар булаан дии онтон тугун каркааһын иэн дэ оҥортуубун сирэйин хараан иэн оҥортоон бараммын ити куобаҕа буоллаҕына иһигэр эмиэ туохтаах пенопласт уонна туох кырса төбөтүнэн оҥорбутум итини барытын стрижкалаан хайаан кыччатан Кырыйаҥҥын. илиитэ тааҕа хамсыыр ити кулгааҕа эмиэ хамсыыр ыт буоллаҕына эмиэ ол кырса туоҕунан тириитинэн оҥоһуллубута англичанкабыт Кэт Марсден хаамай хорсун диэн сөбүлээммин олох оҥорбутум. Уонна маамам былаана эмиэ ити Бүлүүгэ баран үлэлии сылдьыбыта, санитаркалыы сылдьыбыта. Аны ити хаһыакка маннык туох кини туһунан кини били хас эрэ сааһыгар этэ хаһыакка маны интервью тахсыбыт этэ. Ол ону ааҕан бараммын Маа бу эн үллээбит сиргин суруйбуттар диэн бараммын оттон маны оҥоруохха диэн иккиэн көмөлөөммүт оҥорбуппут. Наһаа үчүгэй дьохолоор буоллаҕына бу Николай Якутскай суруйбут араҥ уонна таптал айымньытын аахпыт көрөөччүлэрбит бу Кет Марсден тас быһыытын бары өйдүүр уонна билэр буолуохтааххыт. Ону дьэ Саргылаана бу олус үчүгэйдик маннык кукула гынан таһаарбыта өссө кэрэхсэбиллээх. Ити элбэх наҕараадалаах. Ити Бычкаайы орденнарын иһин барытын ити оҥортообутум. Туохха хаартыскаҕа интернекка баар этэ, ону барытын улаатынар-улаатынарабын маннык диэн барыта маны кичэйэн оҥорбутум. Буһаҕа норуотун дьэ араҥырыттан быһаабыт үрүҥ халааттаах аанньалбыт буолар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу Тыгын Дархан айымньытыттан ылыллыбыт куукула таҥаһын көрдөхпүтүнэ барыта айылҕа материала гинэбитчи. Это натуральный гынан оҥорбуппут. Оны ити кукла бычыкаайа булла ди бэйэтэ кыра булар боллахтара ди. Ол иһин ити туоҕун таҥаһын түүтүн иин бартын оҥорон иин баран биирдэ. стрижкалаабытым сөп буолуо бэйэтигэр сөп буолуор дылы кыччаппытым аны били эргэрбит кырата нэгирбит иһин курдук гына буолар гына ити оҥорбутум тэһин баран кыра киһини толкуйдатар кукула короче маннык материалтан буолуохтаах маннык буолуохтаах диэн кырыйабын чэ майгыннатан оҥороҕун ол улуу суорун үөһэ турар дии холобура кини маннык буолара буолуо диэн эмиэ били бэйэн толкуйдааҥҥын барыта суор кини хара буолар ойуун хара буолар диэн толкуйдаан ити кынаттаах кутуруктаах гынан оҥорбутум. Ол ити суорун түүтүн туоҕуй түүтэ? Суорун түүтэ буола кус кус түүтүнэн оҥорбутум. Харах олордубутум, полимернай глинан тумсутун оҥорбутум, атаҕын иҥин. Тэһин уонна барытын краскалаан испитим акрилынан. Кус түүтэ туох буолар была серый дьүһүннээх. Ол иһин ону хараардан акриловай красканан краскалаабытым. Оччотугар көрдөхпүнэ дьэ бу хас биирдии кукулаҥ тугу эрэ толкуйдатар, киһиэхэ тугу эрэ аһанатар ис хоһоонноох эбитчи. Ыллыҥ даҕаны бу киһи оонньоон киирэн барар оҥоһуктара буолбатах. Киһи туох эрэ санааҕа кэлиэхтээх буоллаҕа дии. Ити туохтан олоххо баартан киһи оҥорор буоллаҕа дии. Холобура ити былыр-былыргаттан ити оҥороллоругар телевизор да туохтаҕына суох буоллаҕа дии. Ол иһин ити кукольниктарын токуйдаан бу дьон олоҕор маннык буолбута диэн били театральнай кукулалар оҥороллор дии. Уонна илиилэригэр кэтэн оҥороллор, марионеткалары да оҥороллор. Аха вот оннук гынаннар били оҕолорго кэпсииллэр, дьоҥҥо кэпсииллэр дии. Онно үлүһүйээччи элбэх. Кытай да, Япония да аны курдуктарга эмиэ Европа иҥэнтэр улаханнык хайдыбыт дьоннор биһиэхэ былаана бу саха сиригэр киники хайаата дии. И то аха ити Яна Викторовна кини көҕүлээһининэн тэриллибит туох союз кукольников 14 сыллаахтан. Харгылаан дьэ бу кукла оҥорор киһиттэн ханнык качество ирдэнэрий? Маннык уруһуйдьут буолуохха наада дуу, биитэр бу кыратык скульптор буолуохха наада дуу, эбэтэр баҕалаах буолуохха наада дуу? Атан баҕа баһаам оттон ону били хатаабат да киһи баҕарар эһэп холура хатаан да краскалаабат буолал эрээрилэр син биир оҥорохторун наһаа баҕараллар ону Каратым били маны мастер-класс иҥин диэбит курдук үөрэтээм бүтте дии. Оннук гынаҥҥын көрдөрөн биэрэҕин, төһө да сатаабаталлар отон кыратык скульптор буолуоххун наада. Аха уонна уруһуйдьут эмиэ туора талааннаах буолуоххун наада. Иһин дьоҕурдаах киһи ылсар дии саныыбын холуора. Харгылаан эмбэҥ хачыйдык уруһуйдуугун дии. Айылҕаны да уруһуйдуугун. Бу дьону уруһуйдааччыгын да? Мин в основном айылҕаны оҥоробун уонна натюрморт маслом уонна тугунан үксүн масленайынан оҥоробун сөп мастихином кисточкой диэби курдук Ол чэй уруһуйдара Хэп онтон Саргылана бу кукула хирэйинчэ тугунан краскалыыгыный хайдах киэргэтэҕиний? Манна көрдөхпүнэ дьэ ол сэлбэх краска сытар дии. Там сороҕо буолла дьэ тух маны булана шкуркалыгын аммастан сиригин оҥорон сиригин ылан бараҥҥын бастаан улахан шкурканан шкуркалыгын били барытын оҥон хаһан тугун барытын хайыгын сорохтор ити бор машинкалаах буолаллар һэ мен он хаттаан чудо туттубаппын бэйэбэр бар гынан баран Улахан шкурканан онтон арыый да кыра маннык харахтааҕынан олох кэнникитигэр маннык бычкаайа тыһынчыккилээх иин диэби курдук тыһынчалаах иин диэби курдук тугунан маннык аалаҕын оччоҕуна били бытахай туга царапиналара иһин суох буолаллар. Онтон дьэ туоххун основаҕын оҥорон кырааскалыыгын бу маннык Постель постелинэн эмиэ хайыгын бу постель ылаҥҥын бэйэн туттугун кыратык кыһан биэрэҕин. Холобура, манна арааһынай кыратык будук постельтан кыһан ылан баран порошок оҥороҕун сөп. Уонна хас да өҥү туттаҕын холобура манна дьүһүҥҥэр кылы кыратык киһи былаана этин этэ былаана кып-кыһыл или оранжевай иһин диэн курдук или аппараҕас буолбат буолла дии манна уже манна туох наада навык наада халлаан да куйаҕын тымырын эмиэ күөх баттыйдыы ол оннук оттеноктарын иһин барыта холбоон бараҥҥын дьэ уонна ол онон сотоҕон ватнай да дискынан сотуоххун сөп кисточканан да сотуоххун сөп в основном кисточкой аха уонна или акриловым краскам сотоҕун. Туох элбэҕэ эбитчи исиһигэр киирдэххэ истэлэҥ элбэҕэ эбитчи. Бэйэҥ чугас дьонноргун, оҕолоргун, сиэннэргин эҥин оҥорбуттааҥ, оҥорбутуҥ дуо ылана? Оо, мин оннук оҥорботоҕум. Мин в основном ити кэпсээннэри иһин ааҕабын. Оҕолор бэйэлэрэ манна мин оҥорорбун көрө-көрө сылдьаллар. Көрөллөр уонна били ылан оонньуохтарын баҕараллар. Тутан-хабан көрөллөр, конечно. Аны биһиги маҕаһыыҥҥа бардахпытына бу харах атыылаһабыт, кыламан атыылаһабыт. Барыта итигирдик хомуна сылдьаҕын. Маны мен сыһыарыахха наада. Бу ол элбэх конкурстарга кыттар эбиккин дии. Ону саамай улахан дьэ ситиһииҥ бу граммалар дипломнартан ханныктарый Светлана көрдөрүөххэ Бу миэхэ былаана быйыл бу Министерство культуры духовного развития бу улахан махтал сурук тутан турабын. Бу быйылгы Якутия мастеровая улахан суолталаах сурук. Мин соһуйбутум аҕай. Ити уонна туохпар ити флора фауна диплом второй степени это Якутия мастеров туохха бал кука Снежной долины буолан турабын. Это так уонна былаана бу били туохха Москваҕа бараһадьыппытчы международная выставка вот онно ити биһиги хаста буолан кукольниктар баран кэлбиппит кыттыбыппыт дьон нуучча дьоноттон бу хака куклаларын олох сэҥээрбиттэр аҕай кэлэ-кэлэ түһэрэллэр барыта түүлээхтэр иһин биһиннэрэ таҥастар аттара барыта натуральный диэбит курдук. Онтон эйиэхэ дьэ бу кукол оҥорор туу биэрэр иһэргылаана дуоһуйууну дуу үөрүүнү дуу эбэтэр сынньалаҥы дуу дуоһуйабын аҕай олох манна астына-астына оҥоробут. Маамабынаан иккиэн сүбэлэһэ-сүбэлэһэ оҥорооччубут. Дылаана, бу кукула оҥоруон баҕалаах дьоҥҥо уонна бу кукула оҥорор биир санаалаах дьоҥҥор эн туох сүбэни, аманы уонна баҕа санааны этиэҥ этэй? Айар дьоҕургут сайда турдун, үүнэ турдун, элбэҕи айан тутун. Уонна бары бииргэ итинник көхтөөхтүк активнайдык бу туохтарга конкурстарга иһин кыттан иһэргитигэр баҕарабын. Саргылаана, өрүү даҕаны саҥаҕа, кэрэҕэ дьулуһа сырыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна дьэ бу курдук көрүөхтэн ис киирбэх, ураты ис хоһоонноох айымньылары уонна куукулалары айа тутаһырыт. Манан саҕастаабатаҕа суох таһаары Бүгүҥҥү биэриитин түмүктүүр, биһигини көрбүт дьоммутугар махтанабыт.